Hello guys, appíng Mising réngam kumríksudung. Silokké anu video sopé silo Mising Olympic asi banam pangkam sumang kangkapé gídung ngo, appíngé video sém skip mapé kato. Supak gípítobo, gípínggela dubo, taniyé déko gídubo. Kangkapé bangkam sébo supak katíla dulangka, video ba ready émna dubo tani kurungala. Supak kébang aibo. Supak konéngé ready émna dubo, konéngé supak kheliyé, konéng gana mungkin kabiye supak na kala punya video sini. Kheling apla tomang silo, mane yumé-kang dé khelinam dé kheliyanam dé aipé derikang, émpila final ém khelila tomang, yamporom ako kheliyeku, supak onjang kabo, yumé kabo émna appíngé gídakkubo. Video sém soggo kolom médubo, ngolusin gída gídakkubo, kamo kabo, bye bye, appíngé bye bye.